Jamaah. Oh, jamaah. Alhamdulillah. Mubuet. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Malam nyoe mak, nyoe ka tamulai mak, mak, keunoe deungoe siat hana treb, lôn peugah haba. Malam nyoe mak, alhamdulillah Allah ka neupeutatap muka antara droeneuh ngon ulôn tuan. Alhamdulillah malam nyoe mak geubri keuseumpatan untuk tanyoe bertatap muka. Tameurumpok siat malam nyoe mak ayah nyang mubahgia, hana tujuan laén lôn tuan dong idinoe mak, dari ulôn tuan jak jauh hari ulôn tuan ka geuundang, ulôn tuan lôn meudoa, ulôn tuan lôn meulakée bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, malam nyoe ya Allah lôn dong di hadapan umat Nabi Muhammad, ulôn dong di hadapan hamba Droeneuh ya Allah. Malam nyoe lôn meugadée ya Allah, lôn mohon ya Allah, lôn pinta bak Droeneuh ya Allah. Darit nyang iteubiet dari babah ulôn tuan, tutoe demi tutoe, narit demi narit nyang iteubiet dari babah ulôn tuan, ya Allah, neujadikan ya Allah sebagai mau'izah, neujadikan ya Allah sebagai pelajaran bagi mereka-mereka yang belum mengetahui. Ya Allah, bila mana tutoe demi tutoe nyang iteubiet dari babah ulôn tuan malam nyoe hana berbau kepada bauan nasihat atau mak ka pernah neudeungoe-deungoe, beujeuetlah keu bahan ulangan bagi geutanyoe banmandum nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia, ka siap mak neudeungoe dakwah? Ka siap mak neudeungoe dakwah? Malam nyoe, nyoe mak hana treb lôn tuan peugah haba, ala kadar meu-25 minét mantong. Alheuh nyan sama-sama tabeudôh tajak woe. Keuadaan mak lôn kureueng seuhat. Malam baroesa ulôn tuan peugah haba di Tapak Tuan, undangan Bapak Bupati Aceh Selatan. Alhamdulillah, lôn tuan woe mak u gampông simalam, kemudian lôn tuan hadir keunoe bak droeneuh. Nyoe keuadaan mantong leumoh. Bunoe lôn beurangkat dari Matang Geulumpang Dua, sekitar poh 3 leubeh kureueng. Lôn balap dan na pat lôn piôh-piôh bak di poh 4, sehingga trok alhamdulillah seulamat malam nyoe. Neumeudoa neumeugadée sebagaimana malam nyoe trok teuka lôn keunoe, neumeudoa neumeulakée beutrok lom seulamat lôn woe keudéh u teumpat. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia, ka siap mak neudeungoe dakwah? Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe lahé na. Mubuet. Ka siap deungoe dakwah ka? Malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe Isra. Peubuet maulud ka abéh ka baroesa. Hana siap lôn sang nyoe. Ka siap? Oh, bèk lé lôn tanyong bak droeneuh, malam nyoe tujuan neujak keunoe peubuet, mak? Oh, mak klo. Tujuan malam nyoe neujak keunoe peubuet? Nyak kalon teungku. Bèk nyan tujuan mak neujak bak dakwah. Bèk tujuan neujak kalon teungku, rugoe. Ka takalon bak spanduk memang hi lagak teungku tangen nyoe. Hai nyan ka edit nyan. Meunyoe keu ganteng, brat that ganteng Pak Sekdes gampông Lam Ceue. Meunyoe keu ganteng, ganteng that aneuk muda Lam Ceue, memang meunyoe ganteng lheueh kawai sinoe, teuma meunyoe keu mamèh neueu keudroe. Ha? Ai lôn hana lôn peugah droe lôn. Nyang lôn peugah putra malam nyoe bèk neujak eu teungku weueh teuma. Idroeneuh kadang jauh-jauh hari ka geupeugah pengumuman di gampông, pengumuman malam sekian tanggai sekian acara dakwah di gampông memperingati Isra Mi'raj. Teungku dakwah, teungku dari Bireuen nan gobnyan Miswari. Hantom pernah tadeungoe bak radio, hantom pernah takalon bak televisi. Hantom neueu lôn mak bak TV, meuri TV jameun neupakée. Ilôn biasa deuh mak bak SCTV, bak RCTI. Biasa lôn main filem ngon Amanda Manopo, Aris Loka gitu loh. Ha? Bukeupeue ka keunan, bèk nyan tujuan. Meunyoe ta-eu teungku mak lakée meu'ah. Teubayang nidroeneuh baroesa watée neudeungoe nan Teungku Miswari, neupike ureuëng jih raya panyang, meubrewok, meubulée dada. Bak neueu malam nyoe Teungku Miswari nyoe mak peureuseh lagée tikoh teng lam blang. Na keucewa neuh? Na keucewa neuh? Dudoe aneuk dara seuôt seurentak hana. Poh pane keucewa teuma Teungku dakwah malam nyoe rab-rab hi Aliando. Ta-eu meulikot, ta-eu meukeue hi Ali Budok. Bék nyan tujuan. Kemudian mak jak tujuan bak dakwah, bék tujuan jak deungoe lucu hana bak ulôn tuan. Meunyoe neujak deungoe lucu leubeh gét neujak hôi apa lambak, neujak hôi apa lahu. Lôn tuan malam nyoe mak lagée na droe laju lagée meunoe, hana ulôn tuan peuleubeh, hana ulôn tuan peukureueng. Kemudian nyang keulhée tujuan jak bak dakwah bék cuman jak deungoe lagu. Na tujuan jak deungoe lagu malam nyoe? Na. Meunyoe na mak ka jeuet jak woe hana lagu bak ulôn tuan lakée meu'ah. Daleh pih ulôn tuan geuundang lé panitia geuyue jak dakwah, kon geuyue jak meulagu. Teuma droeneuh na peureulée keu lagu? Na peureulée keu lagu? Peureulée lam ruweueng meusaboh dua nyoe? Peureulée. Meunyoe peureulée jeuet neupeugah bak panitia neuyue peumeugleh amplop meulagu ngon amplop dakwah. Ha? Keupeue ka keunan nibak meunyoe bagian nyan ubé raya neusurak keu teungku. Eh, hai teungku, péng lam ulée neuh. Idong mak dari jiôh ulôn tuan jak, hana lôn pike keu seudeukah. Oh, na geujok, alhamdulillah. Hana geujok, lôn preh. Hai kadang dua tu. Hana, idong hana mak lôn mayang. Oh, na, alhamdulillah. Hana lé awak. Hana lôn pike keu seudeukah, meubacut pih lôn malam nyoe. Keupeue lé pike roh nyan, ka lôn teupeu nyan ka ipike lé panitia, keupeue lé pike lam idong. Buka keupeue ka keunan, kaum mak bék tujuan jak deungoe la. Hai tapeuturot mak ayah meunyoe bak lagu lakée meu'ah, ureuëng meunyoe bak lagu kon keu dia peugah. Meunyoe bak lagu sidroe hana karu ban lôn seureuta. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Meunyoe bak lagu ka teuhah babah mublé-blé mata, ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Ban neupeurasa mamé lagoe na irama lagu dangdut. Nyan ladôm deungoe pajoh ranub, ii seubah ranub 200 ngon. Tuha abah lagée plueng tu nyang ka daplah. Bak lagu nyan phon nyang teuleuh ka abéh, buka keupeue ka keunan. Gisa bak thot, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe Isra wal Mi'raj. Mak, perhatikan keu papan tulis keunoe ngieng, nyan. Bék watée lôn, keunoe watée peuntas neu. Neuci kalon teuga peuntas mak luar biasa dihiasi lé aneuk muda gampông Lam Ceuk. Dihiasi lé aneuk muda layaknya sebagai pelaminan. Dihiasi dengan bermacam ragam warna bunga-bungaan. Na bungong jamis, janda miskin. Blah déh jaka, janda kaya. Teungoh lôn keulileng-keulileng jabol, janda bolong pat. Ata uroe nyoe nan bak bungong macam trok bak perawan ting-ting nan bak bungong. Dihiasi lé aneuk muda gampông Lam Ceuk luar biasa mak. Eh, ha? Peureuseh lagée peulaminan keu nyoe. Adak meudeh ka ipeuudeb atawa ipeuduek saboh inoe bungong nyang beutôi-beutôi jeuet keu bungong. Keu ngon teungku. Ha? Na meugeura-geura meusidroe inong mak. Neuteujeuet jok ma aneuk neuh keu nyoe-nyoe model teungku. Neuteujeuet jok meunyoe nyoe model linto. Na galak neuh kira-kira meunyoe lôn jeuet keu meulintée neuh. Galak neuh. Meudeh kan tanyong balek teuma teungku, neutem droeneuh. Ha, nikém nyang awak lam got. Beukah, keupeue ka keunan kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang bahagia. Gisa bak thot. Nyoe neukalon mak luar biasa, soe peugöt acara nyoe? Nyoe malam nyoe ureuëng gampông Lam Ceuk ka sapeue kheun sapeue pakat. Sang sineusat meudoa, ureuëng tuha Lam Ceuk ngon aneuk muda Lam Ceuk ka sapeue kheun sapeue pakat, sehingga acara malam nyoe terlaksana. Seandai jih nyoe buet malam nyoe mak, hana sapeue kheun, hana sapeue pakat, buet nyoe tapeuleueh bak ureuëng tuha. Lôn yakin sampai nyoe hat malam mantong lam keuadaan geupasang-pasang nyoe peulamin nyoe meuleueh-leueh han. Bak ureuëng tuha dai peuleueh nyoe bacong nyoe dai ék gohlom geuék nyan ka kumpok geuyue. Dai pasang lampu gohlom gét geupasang lampu ka meuninggai geuh nyan. Meunan cit nyoe seandai jih nyoe buet malam nyoe hana roh ureuëng tuha. Hana ikot pakat ureuëng tuha tapeuleueh bak aneuk muda. Han lheueh nyoe buet mak. Karena kebiasaan aneuk muda itu egois. Meusti nyoe buet tapeuleueh bak aneuk muda, keu ureuëng tuha nyoe urusan awak droe keu laju. Hana urusan kamoe tuha. Tajok bak aneuk muda, ijak aneuk muda ipeugét panggong. Trok sidroe aneuk muda ikheun, "Hai, nyan bungong nyan bék inan kapeuduek, blah deh." Ijak aneuk muda sidroe teuk hana gét, "Blah deh, blah deh." Ijak aneuk muda sidroe teuk hana gét, blah nan, ya teuh kapeuduek. Ijak aneuk muda sidroe teuk hana gét sinoe, hana gét sideh, kacok buet-buet, katipak lom beudua keudeh. Aneuk muda biasa egois bagaih beungéh, mak. Maka meunyoe nyoe buet malam nyoe hana tapeukheun, hana tapeupakat, hana akan selesai dan hana akan terlaksana acara. Karena malam nyoe ka tapeukheun tapeupakat sehingga acara terlaksana. Sampai trok cong u mak lampu ni jikalon ni, ha? Oh, du, lôn teuingat lôn lagèe Penang di Malaysia idéh. Malam nyoe sang lôn dakwah lagèe sang seolah-olah idéh KL idéh, keu mak. Pajih malam nyoe lam got tadakwah. Nyang deungoe na abi-abi. Got keudéng. Oka geupur ka keunan, bèk lé na beungéh lôn kheun meunan. Hai boh peue beungéh memang beutôi lam got tinggai nyoe. Gisa bak that mak malam nyoe karena ka tapeukheun. Nyang keujeuet di tanyoe ureueng tuha lakèe meu'ah, ho droen Teungku Keuchik, ho droen peurangkat desa, teukeudi na rapat i meunasah, na aneuk muda, nyoe droen ureueng tuha payah neudeungoe haba aneuk muda. Keubanyakan gampông daerah gob keubiasaan di saat na rapat, nyoe jareueng that geutem deungoe haba aneuk muda. Iya aneuk muda tikai deungoe haba ureueng tuha, tapi ureueng tuha ladôm han geutem deungoe haba aneuk muda, meuramah. Tanyoe mak, tanyoe ayah, na aneuk mak. Tanyoe peureulèe bri deungoe haba lé aneuk. Tanyoe peureulèe bri deungoe haba lé si nyak. Tapi kadang na mak, na ayah, egois, han geutem deungoe haba aneuk, meuramah. Teucontoh Teungku, teucontoh. Neudeungoe mak, neukalon keunoe contoh. Tuada ni meunasah. Hayya 'alas shalah. Ikheun lé aneuk, "Mak, bèk lé lam geurupoh iték, mak, ka gata." Hayya 'alas shalah. Ikheun lé aneuk, "Ayah, bèk lé lam leumo ayah ka geuazan." Ladôm yah, ladôm ma geutumpang keuieng di saat na aneuk ikheun lagèe meunan, geutumpang keuieng. Geukheun, "Ha, manyak keu mantong bèk lé that peugah-peugah, ku geudham bak marèh maté keuneuk." Nyoe hanjeuet mak, han. Hanjeuet. Tanyoe ureueng chik, bèk egois. Di saat na aneuk jiteupeue peuingat lagèe meunan mak, neugusuk dada neukheun, "Alhamdulillah ya Allah, ka jiteupeue peuingat lôn ya Allah lé aneuk lôn." Teukeudi hana jipeuingat, mungken ka leupah, ka lewat teulat bayang lôn bak uroe nyoe. Alhamdulillah ya Allah, ka jiteupeue peuingat lé aneuk. Nyoe mak payah neukheun. Nyang keujeuet buet jipeubuet mangat meuakhé, ureueng tuha beudeungoe haba aneuk muda, aneuk muda beudeungoe haba ureueng tuha. Ma ngon yah beudeungoe haba aneuk, aneuk payah deungoe haba mak. Karena pernah jameun keujadian meunoe mak. Saboh rumoh na keujadian jameun, peugah keujadian nyoe ilèe keujeuet. Isra Mi'raj bak peuet teungoh malam neupeugah lé pak gubernur, pak camat. Oh. Meunyoe jeuem, meunyoe tapeukirakan jeuem mak, sekitar poh-poh 2:30 meunan. Daerah poh-poh 2 leubeh bacut Nabi geu-Isra. Geubeurangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa di Palestina. Nyan geujak Nabi daerah poh 2. Alhamdulillah, tameudoa beutrok tanyoe, poh 2. Baru tameulai peugah, hantom kanjeuet. Kanjeuet. Boka, na keujadian jameun meunoe mak. Sidroe ureueng chik na peurumoh, na aneuk geuh lhèe boh. Na deungoe lé goe. Mantong neudeungoe. Na saboh rumoh na aneuk geuh lhèe boh, inong meulhèe, nyang teurakhir nyang tuleuet saboh agam. Aneuk geuh nyang phôn ijak sikula glah lhèe SMA. Nyang keudua ijak sikula glah lhèe SMP. Nyang keulhèe aneuk tuleuet agam ijak sikula glah limong SD. Ha? SD bahasa Aceh, SD bahasa Indonesia. Saboh di uroe mak aneuk geuh nyang dara nyang tuha, geujak jok u dayah. Meunyoe bahasa tanyoe peugah, geujak jok keunan u dayah bak dayah Ulèe Titi. Atau u dayah keudéh u Lamatuek geujak jok. Jadi aneuk dara nyang phôn nyoe, watèe saat ka u dayah, watèe ka geuintat u dayah, sabe-sabe lam keuadaan sakét. Sabe-sabe lam keuadaan masruk, asai ka trok u dayah ka masruk, asai ka trok u dayah ka sakét, asai ka trok u dayah ka sakét. Saboh siuroe geutelepon lé gurèe bak ayah, "Ayah, nyoe dara droen sakét, neubeudôh neujak cok lé." Beudôh yah geujak cok. Meunan trok keudéh u rumoh, meunan trok keudéh u dayah, geucok sinyak dara geupuwoe u rumoh. Trok u rumoh mak, dara nyoe kon meutamah puléh, meutamah sakét. Hai masruk kan doa. Bahasa kamoe dayah masruk, bahasa tanyoe mak teumamong, keunan. Teumamong, itamong jén. Trok u rumoh meutamah sakét, meutamah parah. Dudoe geukheun lé mak bak ayah, "Hai ayah, kon neubeudôh ilèe neujak eu dukon-dukon blah nan gampông. Kadang na dukon-dukon raman blah nan gampông, ci neujak eu ilèe." Ha? Na dukon raman inoe? Contoh, contoh, bèk geutakan droe keuneuk di Kuraman, cepek kuyue. Geubeudôh yah geujak seutôt, geujak mita dukon. Meunan trok u rumoh dukon, beudôh dukon jak u rumoh. Geukalon di dukon ka meupancot-pancot, ya, dara nyoe meugeuduk di dukon, meugeurajah itu. Hai dukon, na tom neujak u pasaran, u pasai na tom neujak. Biasa meunyoe i kota-kota na ijak nyan awak meukat ubat ka na. Ijak awak meukat ubat, icue garéh putéh ngon teupông, iteupèk garéh putéh, ipeugöt petak, ya. Dudoe imat miet lé awak nyan ihôi ureueng, eh. Yang jauh mari mendekat, yang dekat mari merapat, ya. Biar langsung saya permainkan ini dia punya permainan. Ambilkan itu dia punya manusia, ambilkan itu dia punya tali, ambilkan itu dia punya pisau, ambilkan itu dia punya kelambu, biar langsung serabah dia punya bentuk, menjelma menjadi seekor binatang. Ambilkan itu dia punya manusia, masukkan itu dia punya manusia ke dalam itu dia punya kelambu, biar langsung serabah dia punya bentuk. Satu. Psst. Na tom deungoe katanya. Ai, teuma bèk tanyong bak lôn peue ileumèe nyan, wallahu a'lam. Kalau keuneuk peugah tanyoe dukon mak biasa, dukon nyang na bèrèh, nyang na jeulaih bak phon bismillah teuka. Aneuk nyan tateupeue tadi. Jendi gunong, jendi baro, jendi duimu, jendi barat. Angkat tren keunoe ka bantu ke. Rab tikhan uroe geubaca mak, rab tikhan uroe mi pupée mi pakoe ha. Hai lé geuteumiké dukon geubeudôh idin geujak lakée woe, geujak woe, geulakée idin geujak woe. Kheun lé dukon lakée meu'ah. Hana cara raya jén jih ngon jén lôn. Beudôh dukon jak woe dudoe kheun mak bak ayah, hai kiban cara ilée nyoe. Kon neujak kalon dukon-dukon, neujak kalon teungku-teungku ilée blaih aneuk gampông. Neujak kalon teungku-teungku bak dayah, kadang mustajab doa teungku puléh. Beudôh yah geujak eu teungku, trok teungku rumoh mak. Hai kamoe teungku meunyoe geujak eu meutuntuk geujak seumeumbo, geujak haba nyan mak. Nyang na ma-ma ayat-ayat kursi, ka keuh ngon ayat kursi. Teuma meunyoe ayat kursi hai patéh mak lé jén nyan, ka keuh ngon ayat meja ju. Beuteubat-bat bak rueng, insya Allah. Dudoe mak lheueh nyan hana treb keumudian i teungku rab tikhan juh geubaca Quran. Hana ipupée, hana ipakoe pih. Hai lé geuteumiké geubeudôh geulakée idin geujak woe, dudoe kheun mak. Kiban cara teuma nyoe ayah. Dukon kali geujak eu, teungku kali geujak eu, hana silom puléh. Itu'ot aneuk geulam glah lhèe 'oh teudeuh bunoe keunan. Nyang tuleuet bunoe nyang glah limong 'oh teudeuh keunan. Itu'ot jih, ikheun lé jih bak mak, "Hai mak, neubi bah urosan lôn sigoe." Itu'ot lé mak, bak ayah ka lakée. Ijak jih bak ayah, "Ayah, neubi yah bah urosan lôn sigoe." Itu'ot yah, "Sigam. Ah, ka sakét, ka peugah nyoe, ka peugah jih, kutampa gadôh sigoe keuneuk." "Hai ayah, neubi bah urosan lôn sigoe." Kheun lé mak, "Ikheun neujok ju keudeh. Tu'oh-tu'oh kadang keudeh, nyoe han tamah puléh, ka keuh tamah sakét." Dudoe geukheun lé yah, "Ah, baci, baci, baci." Meuiduek di aneuk meutuwah nyoe mak, iduek ikeue ai, leubeh kureueng iduek mak ikeue ai meubaca. Bismillahirrahmanirrahim. Tu yah, ka baca bismillah kau? Slow dah kabu, tenang ni droeneuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ka dua goe gam, ka kupeugah bèk kabu, neu'im droeneuh. Nyoe doa-doa gob gadoh. Ibaca keu lhèe goe. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Meunan ipruh, meunan ipeupinah jaroe mak. Meunan gadôh di jén gadôh. Mubruh-bruh iplueng gadôh, meucoh-coh iplueng. Meurumpok ngon inai seulawah mak watèe ka iwoe di jén meutuwah nyan. Meurumpok ngon itanyong lé ngon hai. Dukon tumbôh meuka pakoe meuka pupée dan meuyok han. Geujak gurèe geubaca Quran hana yok, hana ka pupée. Ngon aneuk manyét cirét ka limong 'oh teudeuh yok ka plueng meucoh-coh. Iteu'oh lé jén nyoe kiban bèk kuplueng. Doa makan ibaca, ilakèe pajoh ku. Droeneuh mak na grah nyoe? Grah. Meunyoe memang grah mak hana lôn peubi ie bak lôn nyang na aqua saboh, ie u saboh lôn bagi keu droeneuh, han sép bandum. Meunyoe memang grah nyoe mak, dekatilah ke sumur-sumur yang terdekat dari anda. Keudeh bapak kuliah ju lé siat. Bukan keupeue ka keunan lôn keuneuk peugah putra tanyoe mak. Ternyata tanyoe peureulèe sigoe-goe tadeungoe haba aneuk. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang mubahgia. Geusabat that deungon lôn keuneuk peugah, malam nyoe tanyoe tapeurayeuk uroe keistimewaan yang sangat luar biasa, yaitu uroe Isra dan Mi'raj. Berbicara tentang Isra dan Mi'raj. Berbicara tentang Isra dan Mi'raj, hana deungoe lé kah? Ha? Oh, neukalon ada bak zaman. Oh, neukalon je. Ha, biar hana neukalon, neukalon je tingkat apa. Apakah? Kena neukalon. Berbicara tentang Isra dan Mi'raj ini tentang keimanan, tentang ketauhidan. Masalah Isra Mi'raj nyoe mak, wajéb tapatéh, wajéb taimani. Karena kalau berbicara tentang akai, hai tamong lam akai, hai lôb lam pikiran. Peristiwa Isra luar biasa menakjubkan. Nabi berangkat dengan malaikat Jibril beserta dengan kendaraan Buraq. Hai tamong lam ulée, hai tamong lam akai. Meunyoe tateumike ngon ulée dan ngon akai geutanyoe. Karena ini peristiwa sangat luar biasa, mak meutuwah. Nyang peujak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Allah yang berkehendak, kalau Allah yang turun tangan, tidak ada yang tidak mungkin. Hana istilah mustahil. Meunyoe teukeudi Allah yang turun tangan kala itu. Nabi berangkat, mak meutuwah, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Singkat cerita mantong, mak, Nabi geubeurangkat karena peristiwa Nabi dalam keadaan kesedihan yang sangat luar biasa melanda. Nabi seudeh luar biasa dahsyat. Maka Nabi geupeurumpok dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya Nabi mangat seunang até, mangat gadôh gundah, mangat gadôh kesedihan. Sehingga malam nyan neukheun lé Allah bak malaikat Jibril, "Duhai Jibril kekasih ulôn, tulông treun sigoe u donya, peurumpok sigoe Muhammad deungon ulôn tuan." Beurangkat malaikat Jibril mak watée kala nyan. Manakala lheueh neucok Nabi Muhammad, singkat cerita Nabi Muhammad lheueh neuoperasi lé malaikat Jibril, langsong neupeuék u ateueh Buraq mak meutuwah, beurangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Inan merupakan beurangkat Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, geupeunan deungon Isra, kemudian dari Masjidil Aqsa sampai trok Sidratul Muntaha, sampai trok keudeh bak makam Hawadis, sampai trok meurumpok deungon Allah, ini dinamakan dengan Mi'raj. Beurangkat Nabi dari Masjidil Haram sampai trok u Sidratul Muntaha, nyoe mak saboh-saboh buet nyang hai tamong lam pikiran geutanyoe. Tapi ini merupakan peristiwa yang wajib diimani oleh kaum umat Nabi Muhammad, oleh hamba daripada Allah. Singkat cerita mak, watée nyan Nabi geubeurangkat ngon malaikat Jibril, meurumpok ngon para nabi-nabi di ateueh langét, mak meutuwah ayah nyang mubahgia. Óh trok keudeh Nabi Muhammad meurumpok langsong deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi neujak ngon malaikat, mak, lam siumu udeb Nabi, mak. Lam siumu udeb Nabi, ayah, dua goe Nabi Muhammad neukalon hakikat Jibril. Hana neudeungoe lé kah? Lam siumu udeb Nabi Muhammad, mak, Nabi Muhammad neukalon hakikat Jibril dua goe. Kiban sebenarnya bentuk malaikat Jibril, Allah neupeuleumah nyata bak Nabi Muhammad, lam siumu udeb Nabi Muhammad neurumpok kalon hakikat Jibril dua goe lam siumu udeb Nabi. Salah sigoe ketika Isra dan Mi'raj. Ubena raya malaikat Jibril, seandainya tapeusapat ubena ié nyang na i donya, ié laôt, ié gunong, ié krueng, ié mon, dan ié mata air nyang ada inoe i donya, tacok nyan ié, tatetes u ateueh tuboh malaikat Jibril, tidak setetes pun membasahi badannya. Itulah luar biasa dahsyat malaikat Jibril. Kala malam nyan, dumnan mak luar biasa malaikat Jibril geubeurangkat deungon Nabi Muhammad sampai trok bak teumpat, kala teumpat nyan meunyoe bahasa lôn peugah meunoe mak, nyoe teumpat batasan Nabi Muhammad geukeuneuk meurumpok ngon Allah. Nabi Muhammad geuintat lé malaikat Jibril, tapi meunan trok bak teumpat nyan peue neukheun lé Jibril, "Muhammad kekasih Allah, éh noe sagai jeuet lôn jak, éh noe sagai jeuet lôn langkah, éh noe sagai jeuet lôn lingkeue." Meunan óh nan lôn Muhammad hanjeuet lé lôn bloh, keunan hai Muhammad lôn hanjeuet lé lôn jak. Maka uroe nyoe, maka malam nyoe hai Muhammad, lôn peuleueh gata untuk meurumpok gata deungon Allah. Neukheun lé Nabi Muhammad, "Duhai malaikat Jibril, dari bunoe ka i donya droeneuh neupeungeut lôn, dari bunoe tanyoe dua teuh tajak. Pakon uroe nyoe, pakon malam nyoe, pakon inoe hat neupeuleueh lôn sidroe, duhai Jibril?" Neuseuôt mak lé malaikat Jibril, "Muhammad, hanjeuet lôn gibloh Muhammad tanoh nyang akan gata gibloh nyan. Hanjeuet lôn gibloh, hai Muhammad, teumpat di mana teumpat nyang akan geupeuteumpat gata untuk meurumpok deungon Allah." Luar biasa dahsyat mak meutuwah keuagungan nyang neubri lé Allah keupada Nabi Muhammad. Keujeuet mak, nur nyang na bak Nabi Muhammad leubeh dahsyat daripada nur nyang na bak malaikat Jibril. Peristiwa dalam Isra Mi'raj mak diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran. Karena kenapa? Ada satu kenang-kenangan, ada satu oleh-oleh yang sangat luar biasa mak. Nyoe singkat cerita mantong, meunan meurumpok Allah deungon Nabi Muhammad. Neukheun mak lé Nabi Muhammad, hana deungoe lé agoe. Peue neukheun lé Nabi Muhammad, "Ya Allah, luar biasa, ya Allah, luar biasa dahsyat, luar biasa, ya Allah, kemegahan yang ada pada diri-Mu, ya Allah. Seunang até hana pernah lôn rasakan, ya Allah, melainkan bak malam nyoe." Nabi Muhammad, siumu udeb geuh mak meutuwah, seulama udeb Nabi Muhammad, malam yang sangat bersejarah bagi Nabi Muhammad, malam yang sangat istimewa bagi Nabi Muhammad, uroe yang sangat luar biasa bagi Nabi Muhammad, ketika Nabi Muhammad meurumpok langsung deungon Sang Khalik, meurumpok langsung deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seunang Nabi luar biasa mak. Watée teungoh seunang geuh Nabi, kon keu syedara teuingat geuh. Watée teungoh seunang Nabi, kon keu syedara teuingat geuh. Kon keu mak, kon keu ayah. Keu soe teuingat Nabi, kalau watée Nabi teungoh seunang meurumpok ngon Allah. Peue neukheun lé Rasulullah bak Allah, "Ya Allah, nyoe dum lagak, ya Allah, droeneuh lôn kalon nyata. Ya Allah, dum noe, ya Allah, keuseunangan nyang lôn meurumpok. Ya Allah, paki, ya Allah, paki, ya Allah, kiban cara, ya Allah, nyoe keuseunangan nyang lôn rasakan malam nyoe, ya Allah. Bri teumé rasa, ya Allah, lé awak gampông nyang na di lam jeue. Ya Allah, luar biasa, ya Allah, keuseunangan nyang lôn rasakan malam nyoe, ya Allah. Langsong lôn meurumpok deungon Droeneuh, ya Allah. Pakiban cara, ya Allah, awak gampông lam jeue bri teumé rasa keuseunangan sebagaimana rasa seunang nyang lôn meurumpok malam nyoe, ya Allah." Malam nyan laju mak meutuwah, Allah neuwasiet bak Nabi Muhammad, neubri saboh oleh-oleh, "Hai Muhammad, bila mana umat gata ikeuneuk meurumpok deungon Lôn, ikeuneuk meurumpok keuseunangan nyang luar biasa, keutentraman abadi nyang luar biasa, keabadian, keuteunangan nyang sangat luar biasa, peurumpok awaknyan ngon Ulôn lam siuroe simalam." Geutanyoe geuyue lé Allah untuk meurumpok deungon Allah, mangat tarumpok keuseunangan lagée Nabi meurumpok lam siuroe simalam. Geupeundak geujok oleh-oleh lé Allah keu Nabi Muhammad siuroe simalam, teubayang keu geutanyoe 50 boh wa. Jameun mak. Teuma lôn tanyong bak droeneuh kira-kira ék neupeubuet? Ék neupeubuet? Meulimong pih alah mak. Teuma uroe nyoe meunoe mak lakée meu'ah hai ho neuh. Padahai peristiwa Isra Mi'raj luar biasa mak. Allah neubri keunang-keunangan nyang sangat luar biasa keu Nabi Muhammad teubayang siuroe simalam mak. Sehingga uroe nyoe ka geuabadikan dalam Al-Quran limong boh watée. Limong boh watée wajéb tateubayang, tapi uroe nyoe na ureuëng Aceh, na ureuëng gampông lam jeue geutiek-tiek boh teubayang mak. Padahai ayah nyang mubahgia, mak nyang ulôn tuan peumulia, seumbahyang meurupakan saboh ibadah, meurupakan saboh ibadah nyang tarasakan lé geutanyoe manusia, keuteunangan jiwa nyang sangat luar biasa, keuseunangan nyang sangat abadi. Karena pakon? Lam seumbahyang tanyoe langsong meurumpok deungon Allah Subhanahu wa Ta'ala.